Atai télé sísan yame narsugela yamné bakkuin pamang. Kono kusin yatkinmang. Kapé ikasong télém paro bedet. Éré amidém gídang kangkítoka ataya. Ngo siné ataya tani to kosodém ka aipé apésin mébidak. Yuru pésin médak, kablu pésin médak. Télé irato, iratani kamanémpé. Gontidém kurtulung, kurtulung émna ratta ratta lonaném tai kayémílo. Aipé yangkandak, émpigela agom lunaném tai kumílo ataya. Létík bíké mittuk topé, yetche taiyé lenma takamém mírsempé yonnídak. Bumbum, apin ratta dogel gítak boyé. Atai Borolan taniyé apin gontidém ratta ol dodupélang. Bík amin nanké dopinna apinném si ngoluk kamang opé lesi lesila tísa tísal dodungkupé. Ye, ngesut ngerut atai kumsa okkom kídungé ngom. Ngom apin gonti rattal donnam na lukaje nanye okol katon. Mímbír yanam agomdé bojar lok repal pana monnomang. Nénglanam agomdé dukan lok repal pana mortonmang. Sé bekerai dolu sok noluk dumdum kaibí apin rattal donémang. Yampo kuchupé nolu sin ayom ménggablang. Nanye ngesut ngerut atai kumsudé ayok tatgaptolang. Kaya, tatgabíto baru asino ba ménggaptomang. Dumdum kaya, ajo, ajo tatgapto bonna baru. Ai duldul kaya, no rubai dubo na madun, yamdé lamapé. Mujul sibo malang, yampo kuchupé baba naném nukin lagidak malang. Elo atai aru baru no lunam desin. Bíba okoi no olu song, ngolu sin tolík dubo yam. Ngesut ngerut atai kumsa, ngo sin médu bam, lulamang asin chem nam biakko. Kapénam yumlo ngesut ngerut atai kumsa, appíng agomdém ngo tinita hobdor bhitorot koi dim. Tatto. Potar lok marsangé, rogon doji karsangé, érang lok nésangé nénamé. Yamné doying kímílo umu tolokké ménamé. Ngo sin gubor mittu gelangkulo appídémé mitpané. Nani tatto bon. Régama ngolu dekko video sém mora modagom nolu Mising ko YouTube channel sém like, share, comment. Odokké subscribe ramdé mitpan suyoka. Bye bye.